Ahanbada Salai Story Channel ki mahut sinjaduna Panthoi Mangang na mayambu taram na oksabaga loinana ikok no na khuiramsari. Ngasi su mayam gi damakta nungairaba wari masa ama puduna lakjare. Wari asigi mamingna Bhoot sanabi Tamubi wari asibu ibirakpana Roshni Chanu. Hauzik mayam gi maphamda wari asi khudol tamjari mayam punna taminarasi. Ahingi matamni yum adugi thongzaudu tapna hangduna Tamubi makutta kari kari no khara paiduna sumang tamna kumthari aduga nak yeta koilei leiduna kanare ri haiduna yengli masindasu murum soli lai sanabra haibune mi na gaurabadi ai sibam nabum khangoi doribani Tamubi makhut khubaktu tapna ahumlak khuduna masin aduda loksin phong khangdaba wahi khara loli Mudru su Kari su tauruk tabaduda Tamubi machinduda murum amuk soli Kaino ne Lala basala ina soli balairon jibo Amuk taga solaga yengi Masi daga tholak trabadi pamungda sangaga ne Lumna tum thoge Mudru su Tamubi na lairiba adwaida nungsit asab ama sisilei aduga musit muba mari thoglei Tamubi gi akoibaduda Tamubi na mamitapna pangthorakpada leiramliba singdu ubada Hai khangin he la adi lai harakpa kaidawi ha noi ema mathong lai masari dawri he noi sima Tamubi gi wadu tabada masin khara yangba butong sangna khara theglap tawna kari no oza Bhoot ai khoina lakbabu ai lae haidana lauraga lakadro hai masin ga khumine ai na haibadi lauraga lao haibanate noi lae haibagi sahum amadi piyo haibane nungsit asaba ama swaida hauzik ta sitkibadu oza khangbi haudrabo Bhoot tongsang amadi Tamubi gi awai akhumdu loiraroi khangbana Bhoot puknoina yare se itaw tongsang nangsu oza su tokpiro Ozana ikhoibu kauraklishi kari thauleibagi no haibadu takpiro tongsangna kari eba nang haujikido aibu itaw haiba aina nangonda natro itaw kaurakanu ita kauru haido ihe hekta kauba sauranu sita tongsang ai langjare mathangdadi kaudanaba soidanaba tawraki Tamubi na marak thattuna khara sauna yare hai kari no moi masen wari salai He Bhoot asang biya Nanga Hey Bhoot puk nangamba Nanga noi anina ne awangda salu Aduga he Bhoot piktru Nanga ne he Bhoot samphabi Nanga na makhada salu Aduga atheng bada lambi da satpasingda tamnaruso Lambi da satlamdre da na Laikai sida lairiba yum sida ne chang dana tamnaramu Puk noi na Ozagi mingbu Minga kona hage chalo aina hairi singdu hana tawruso aduga ngasigidi la anu noi hayeng nungdang ne aina kaurage aduda oina punna lao yare chalo asi hairamduna Tamubi madi hanna yenglamda imungda sangkhre Tamubi sangkhrabada Bhoot maridu wari sana hawi tongsangna ita sing hantaki oza sidi khara sathiba mandro samphabina Mana sathi ge na sathi rabada Bhoot ekhoidagi hena sathi ramgadro Puknoina adune ado itasing handaki oza sidi Bhoot se aikhoi ramar ama khangdre haibadi kusu se aikhoi ge iman manabugum tawdro piktruna yare se chalachilao swaida miwa ngangdana muk leire tamnaba nang haudaba tari minoibo asi haina duna magi thopa painakre Bhoot maridu lambida mi lakpa ngaiba yaba ngairabasu mi amata laktabadagi yum da sangduna tamnaba hauri tongsanga puknoi gadu yum amada changli yum dugi thongan changlak na tongsang surta boy ta da boy isai ga sungangli poni aigi chinghi manam nang na che na punduna puknoi na yar he thabada wari tabanga magi pangal yaudi Chinghi manam kaina Chinghi manam la thinam la ju khangdaba makok siga Kaino phajadroi sei se
ꯐꯖꯔꯦ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯔꯦꯕ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯥꯀꯣꯡꯒꯁꯦ ꯏ ꯇꯥꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯇꯧꯔꯦ ꯇꯥꯟꯖꯥꯁꯤꯗ ꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤꯕ ꯌꯨꯝꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯤ ꯏꯕꯦꯝꯍꯜꯗꯨ ꯃꯕꯨꯛ ꯀꯟꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯃꯈꯣꯡ ꯀꯟꯅ ꯍꯥꯝꯅꯤꯡꯂꯛꯂꯦ ꯏꯁ ꯀꯩꯅꯣ ꯄꯨꯛꯁꯤꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯏꯔꯣꯝꯕꯗꯣ ꯈꯔ ꯍꯦꯟꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯏꯃꯧꯅꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦꯕ ꯑꯩꯅꯅꯦ ꯊꯤꯕꯣꯡꯁꯦ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯎꯃꯟꯗꯅ ꯆꯥꯁꯤꯜꯂꯨꯏꯗ 이씨, 야들이 시디. Asi haiduna ibem hal puk yekpagi mayayna maiga yauda amang sang tamna hekta sinsinki. Somdana tongsang amadi puknoy sumjanglakpada yumdugi sumang yausilei puknoyna. Ida, nati, ida hagi tobo soigibani. Tongsang mamit kadu pairap yenglei puknoyda. Sauranu se ida, ado kaidagi hanu tamnaba hokshaino. Maningdagi hekta horasi tamnabasi karan nay thekpa manaba. Yaida, nang ne haudorakpasi aina yaningba ngakta lawadudi maningdagi hekta nay thirasi. Asi haiduna Bhoot anido maning tamna changki sumjanglakpada amang sang manungda mi ama murum solibada tari tongsangna ngaikho lepkho makhol ama tari si karaidagi no hani yengkisi. Amang sang manungda na ibem hanna himai bema kari pukhyeng no sibo loiba ko banaidre haywani aibo sire da hey puknoina ida asidi taimami oiba mali natragana ai khoidagi hana atopa Bhoot ama laglaga tamnari jalo hera tamnababo tamnabam irei leitadawna amang sang manungda changlaga tamnagadra pharise Bhoot oire phare mi oire phare changsilaga hekta yengursi puknoi gi waduda tongsangsu yaningna hoi lao yengursi asi hainaduna Bhoot anida amang sang manak tamna changsilaktuna tongsang hana hekta amang sang gi thongdu hekta kokok thili adumna thong thilakpaduda manungda leiramba ibem hanna hai napa yambi masa kana no ahing sida puknaga puk yekpane ngasine ibem hangi wadu tabada tongsang na puknoi da onsinduna ida taibami oiba oir mali manam sidi pazadre sidi puknoi na ai to kiyumuida asi haiduna puknoi thongdu kokok thillaga loidribo loishilo manam na yadre somda leiba yadre khong aktang hamba sida kanagi masa masuno khang wasi haiba loida ibem hal matom ta khanjai hausi ahingni laikai angang nati oiroi thong thillibasi adudi mapanda wa nganglibasina kana asi khanduna ibem hal kiba khajik phaurai matin kut yotuna mapanda leiribasi kanano yenge khanduna amang sangi thong ahobadagi yenglakpadadi kanasu leiba ude ibem hal magi wakhanna oiramlani khanduna sasat loishinduna thoglei ibem hana tholakpada ubada tunglomdagi tongsangna ida thogli ai taw yenguko ho changage hairo ngehak ngai khodana wari sagiji khonjel du tabada ibem hal maninglomda tapna leithori oiramliba phibamdu ubada ibem hal madi wakhal tada laimaida haithakre ibem hangi mataw asida tongsang pakhatna haima wanthakre sir jalo sibo puknoina ida nang mi halaba ngasi nang mi halaba lekai mi na Bhoot hale nate suire Bhoot na mi hatpane lekai Bhoot na mi hale puknoi na koilaw lawba aduda tongsang pakhatladuna puknoi gi machin menduna chinglaga senthori kaino ita nang ngawrabo law nang sita law nabuk akang baduda mayam dagi thoido hendokna sangba khongbi na namjinge tongsang na machin men baduda puknoi na tongsang gi makhut asang badu kanthoklaga astadose kurino nakhutni ni inabing namthige mi gi natonga chinga panana hekta meli dubu kaino nang na koilaw lawri natro nang na kaubada hanubi da dilek thagre adudi shirabo ningdana pakhatana koilaw lawbani kaino aijo somdana picturoga samphabiga da yum mathang tamnaraga lakpada aroibo oina amatanga tamnarukhisi hainaduna yum amada changlei picturuna ita samphabi hanta mukti yum mathakte he question chelaga tamnase yaye hekta kakhatlaga cheladawni hekta naithekadawni asi hainaduna Bhoot anidu yum mathakta koichen chen ba hori
Moi anina adumna yum mathakta koisen chenbadu imungda tumlamba khambana taraduna imungdagi lauri. Hai, kanano? Nungdang sida migi yum mathakta koisen chelido. Ai thorode natai char ko ngasi. Pictruna. Yam sathi baga mandro. Mawa salobide. Thogla adi wandagi na hori. Asi haiduna anidu makata na yum mathaktuda amuk chong, amuk chen, amuk chat, amuk kap, amuk nok tawdana kanna tamna rami samphabina. Wa bana bu sire da aidi ngakta bu phamgige. Makhwal mayamduda khamba masu leiba yada amuka lauri. Leiram khangneba. Karamba mathong huktaba angangdo ngasidi warakeba. Asi haiduna khamba mamang thongdu hangtoktuna thongak seidu paiduna tholaktuna sumangda lepaga mathakta ongkhatuna. Lau noi ani sida kumo kana gi warakpa ngamdaba machano nungdang ahingsida sanabum ilitabagum migi yum mathak chong sanaidubo. Khambana lau kaina kaurakpaduda Bhoot anidu phan chongthari. Aniduna phan chongtharakpadu ubada khamba wakhanda mirani sibo. Minabu asuk wangraba yumsidagi chongtharakpa ngamgadrane. Asi khallabada khamba kiba khajik phawri. Khambagi mataududa samphabi tapna pictruda chirol tawi. Wow, nupa yam thoi haiba. Ngawri da idi. Ngawni pai ba chaitupsina namai akabaduda amuktang phailang adi nang pungaw ngawni swaida. Pictrugi wada tabada samphabi mamitu phairap yenglei. Pictruna ima kiye adumai yang kano nasakto Bhoot yamale. Khamba madi somda ipik pikpa amaga masam ipha phabi amaga masakti loksin pham khangda musit muraga sum manakta changsilakpaduda kiba sum henjelei. Khamba wakhanda khanjei. Korino sibo aibu imungda changhobana phadoribra. Hera nupa nabu mi oire hekta chaitupsina kandagi lai oire hekta kandagi. Samphabina he masak phajaba nupa kaigino nangna aikhoi ani kauridi. Kari aina karam kanda noi ani kauriba kaude kauju kaudana. Pictruna kauridadi haujikta. Khamba anidugi phibamdu ubada wangang bangamda khap singduna wanthaki. Samphabina haima wanthakri ngasai gaidi yam aphawa saramdaine aduga khap jingaga wanthakri tu. Pictruna ida chalawrsilao siyaw siladi minaga uradi ibani soidana mi hatpini haina sandokhi batari. Asi haidana Pictruna samphabido chinglaga puri. Noma gi khunlai kaidu tamnaba atheng amamda thabak halakpa mida aki akhang piba mi kharadi pakhat mandana wanthabadagi ngawri phairi tawkibasu yawre. Noma gi sum henjilakpadagi laikai khunda ngangnaba haurakle tombina. Ise hantakti khunlai kai se karino amadi tawreko aidine namet hek takhibaga isa iwaga se yumdagi mapal amata thawandrabani. Tombigi waduda sanana nangdana tibema aizune namet hek tabaga thongnawga se jejet lonsilaga leijarabani. Nahan sune aikhoi thangnabagi ine tharodo magi mamong nupi hantakta lakpado aduda maningda khuzam haidoko thopadane karino khangdaba awangba musin muba ma leirami. Is tabadane kibana. Tombina khullekai sida asum tarlise aina sum khanbada lekai sida lightin sanaba haiba miga leirabra sini aina khalise ise. Chumi nangna haidu chumi amadi soidran lebam thoi lai sanaba mi leitana sumaina hekta tawba yaba nateba. Kaigumba lai sanariba mi do aina ga masak khangaba mangak samdo met khaidaga hatokadamni hekta. Tanja sida Tamubi masu lambi du dalai mana lakpada sanana hauzik haikiba wadu tahore wadu tabada Tamubi wakhanda khanjei. Is ai bungak sammelaga hatkani kainaga ma oina light hazalaga hatkani khangji aina nongai ni horendi sana haibi haikru maruman bina. Asi haidana Tamubi sana amadi tombina family baduda mamit phaina yenglamduna chatki. Tamubi gi mit yengduda sana amadi tombi asumna haina hawi. Isi Tamubi na trosibo kaino magi mit yengdude kibu kine ibani bu kari asoibu waga ngangna kige mana mamit phaina yenglamidubo. Khangjade da ise
Asizu mina kekeno yam hainabani. Tahan zaradi lekai se tawriba mayam se. Mana tahanbo oirambasu kanana khangba. He, nang sumida asengba samba khangdana adum hekta haino. Nungdangi matamni Tamubi sauna machinduda murum sonduna mahagi butsingdu kauri. Nungai ni ngasidi mi wangang na bayam pamadi ngasidi Tamubi kanano khangange. He usittaba sardana. Asi haiduna magi butsingdu kauri but pictruna. Laksare oza aikhoi bo kawi bo kari thabaki. Yengoi ngasidi noi mari makpuna chalu. Makha thangbaromda chatlu. Aduga sana kawi amaga tombi kawi amaga leibani. Moi anigi mayumda aki akhang piruso ngasidi. Aduga sana haibido magi yumdana khare hena tamnaram. Tongsangna Ozana ikhoibu numit khudingi somda chatliba sida tamnau tamnariba aduga nongmatadi se siman noi chaw haidena aikhoigi sakthakti pibi dabaje aikhoi khara nungai jade noigi sakthak thaba haije hayeng aina noije sizinaba loire hairaba kanda thagadaba khangedana samphabina matana haibasu haibani oza nongmatasu yen matum amata oirasu pizaba yai kariya yen kaina noi diladana ai phausadi noi na sada yade hairagana tudu asida leiba kabok kharase asi saro puk noina asigi kabok suja ka base adusu napthi mukdang se asidi aina mu hupu phau konaroi nangdi nathi bong laumandana ni nabuktuna mi mayamna kangnaba sangdagi hena kangido Tamubigi wada tabada puknoi khara saurab murum soli yam phajare nangdi bema butse nang lai khoira gyan menga tadre amam basida maya ji khaktani urisi kai ba nang hojikido kana kai daweba kai shuai de oja ai khoi oja se yam phai haiba adu haibra phare noi ka bokhare se yenaraga saminaro aduga ina haiba thabak to phachaluro ai tumurage ko Asi hairamdana Tamubi imung jange tawi aduga karigumba khara ningsinglakpagum chapliptuna si masu kawganu noi hayengdagidi matam khara noina tamna ningba mafamda tamnabagi ayabado ain pibirabani Asi hairamdana Tamubi madi imung tamna changkhre Bhoot maridusu moi ani khaidoknaraga sanagi yumdana tongsanga piktruga tombigi dana puknoiga samphabiga lai tombigi yumdani samphabina mada Kamai tamna jahaino Mada nang na maning lom da tamnaro aina mamang lom da tamnaraki Asi haina duna samphabi do maning lom da jatki puknoina tombina tumliba kagi thongnauda Tombi tabro thongnau se hangto Asi haiduna tombigi thongnauda kokok thili imung da tumduna leiramba tombi Thongnau thilakbagi makhonda makeup tholei kanano ne asuk thinglaba kansida thongnau thilei sibo Tombina sum khalingai mapalomdagi khonjal kitang kanna amuka su hairei Tombi nana du tadro ngasai kauri se thongnau se phakai ro haibro kanano ahing sida migi thongnau thilei do nakhutu ka uro yam kaliko thola ulao ka ulao Ahing sida kanagi waraktaba masano karem ka thaina bra haibu thogla ga migi thonau thiliba na khuto thudik piu haibro ha Tombigi wadu tabada mapanda leiba Bhoot pungnoidu makutta haife ka yengjai aduga makhatari Ahi Bhoot ne Bhoot nangbu ki hanba tamnaba lakliba aingondabu khut ka ke khut thude ki haijaba sai ngamlaga tholo nang laira angamba ma hekta hadok na sei ai di sirabani Kamoina muhatkani Somdana sanagi yumdani pictru amadi tongsang tamnaba yaba tamnarabasu kana amata karisu hairaktabaduda amana makha thangba yena kharomdagi tung handuna lakpa amana awang thangba yena khadagi tung handuna lakpada sumangduda hek dong launa thingjinarami ani makchap manana ho ima ai sire haiduna khangminai tongsangna nang oire aidi mi hunga ayurure Mata nang sisu ayabi ni ai lakpaga udagai chalidubu kaino haiba maning halalakpane kamai nang udoino nang uradi kok thaidokhi yadro ai su maning halalakpane ado
ngasai de khoi nin tam nari se phanna di kuire maning amuk chen mamang amuk chen kanam ta karim ta hairak si bot loi sira jalo moi mungi mi jing je imung lom dana sanagi nupa tom chana nupi nangbu ngasai de gitari ba makhol meyam se ki bana kainom tore hewani nangbo nupa tumina leyo ai su ki ri bani tamnari ba kai dune se ai khoi na ki ba gi mami kitang ugi bada moi ni hinjilak tuini mapandana piktru hakang wawa chalaga mata tong sang ngasai di kitam na bada ware tumning bana su yadre kanam ta su kem ta hairakte chala silao mathangi namit ni nungthil dani sana amadi tombi ngarang mayum mayum da tawrak pasingdu wari tamnari tombi na adune mi ise nangbo ngarang aidine mi oiraboi ningdana onsinduna su khana thori ko na kirakbana ibema khumbadi hairunu kimandana ngarang phi mangsilamdo kitang haibani isi sima onthok ba nungdang yorakani khanbadane laibumga khangbana ti tawrisi haigumladana ise mai bara mai bira haiba matanaraga yengthokpana di pharabani ko yam henjilaktingai sida numit sigi nungdangi matamni tongsang puknoi piktru samphabi makhoi mari do khul sigi khunjinda hauba khongnang pambi azoba amagi makhongda phamduna wari sari piktruna mata tongsang ngasi di nangna kamaina but olakhi haibagi wari do li da bayari go ikai zaida mata kari gi kai tuino mata mayam ngasi di ekhoi gi but olakhi bagi wari do lina se piktru gi wadu da ahum da su yaraduna tongsang na hana wari liba haurei mata ahum ngasi di aigi wari sitaro aise hinglingai nupa oirami nupa oijarabasu ai nupi amagi phise leite ake amau yamna pamjarami nongmadi ekhoi khungi lampakta sumang kumhai tawi sumang kumhai do yengruraga halakpada sumang kumhai duda nupi sari bi itamayam do adugi matau tamduna aisu sumang kumhai yauge haiduna hairubagi aikhoi pabana aibu tamthina phuki pabana aibu phuba aduda aisu wakhal se phathaba ngamda lauda taba tin sinaba hidak to thaksin ki adudagi wakhal tarakpada ai but adum oirame tongsangi wari duda ahumdu mapi dai khangde ta de khangde kapami puknoina ai gi wari amuk taro ai ni hinglingai pamjana toba thabak hairagadi ayuk hek haugatpaga chang mayam chaba aduga amuk tumba aina chaba pambagi changse nongmada chak mangarukti chai imanadi chabadu henmali khara khara hantharaga chaw haijabane aduda aina chabane bo hairadi thawai thage khalubane nongmadi imana chagem phajana pome aduga yongcha ama phajana singju shure adugi matheldo aina su yam pamjaba tum hawalakpagi isado iwa awabaga numitudi ai chak pukhamse ani khara kantak chai aduga amuk tumba changbane aina hawalakpadadi aise but adum oirga lerame puknoi gi wari do tabada but ahumdu kapadi laadana phak phak nok thori tongsang na nokna ya male nasak tuga wari duga yam chane yena tongsang nokpadu kitang phatharaga pharise mata ani noi ani gi wari amuk liro tongsang gi wala da samphabina mata ahum ai gi wari sidi li thokpabu ikaida puknoina kai gi kaidino ikai bi yare chabada sirakpa ai gi wari phau lire nangi di lidaba yare hoise lirage matamdo ai leisabi kabak kabak pharakpa chahi 19 surakpa yamna langningba ngauningba matamni inkhalakpagi haunasa aina ngaujaba pamjaba nupa amasu leirame magi mamingna phaijau kawe ta phaijau bu aina aduki matik nungsijai pamjai adubu manati aibu samphai kokjawi haiduna nungsibide pambide nongmadi ta phaijau do thangnaba khundagi maga khangnabi le haukobi nupi ama chele haiba pautai sigi pause tabada ai thamoi yam kaiki kapsu yamna kapki wakhal se phathaba ngamda nungsiba mabu lamlambi kanagi oikragani khanduna isai thanda turenda songthajaki turendagi phawgolakpadadi aise samphabi but oiraga leirami
Samphabagi wadu tabada Pictruna. Mata, nangi wari dusu yam nuaite. Mata Pictru, nangi wari amuk liro. Numito, ai khoi babagi cycle amale. Cycle do aina lamba phangboy phangdaboy sum tharpada. Pictru gi wari do marak thatuna puknoina. Phajaramani. Ipik bikai nangna cycle thordi. Nangna cycle thora, cycle na nang thobra ni tawramani. Puknoi ki wada da Pictru kapning baga loina kaw gi duna. Wari sinang liragiro. Ai tabagi rom da lirage. Tong sangna. Mata Puknoi. Nang se karan yam taibo. Mata Pictru wari makha taro. Cycle do sum tharakpada. Lambi mayai da hui ama chenjale. Hui do taktana ba hotnabada. Khungi si hairaga Pictru wari makha tabangamda hi hik chingduna kapli. Pictru gi matawduda tongsangna manap kadu tru tru chingkhalaga. Khungi kaidawraba mata. Makha taro wari do. Khungi khongnang mathakta thaugat khibani. Adugadi aida thaudarakpadadi. Aidi mi oiramdre. Bhoot oiraga leiramme. Asumna makhoi masel wari linaringai makhol ama tari. Kadaidano haina yenglakpada ure nupa ama hai haidana laklibado. Ibomsa nisagi mayaina akiba amata leita law khongduna lai. Ish! Bhoot thui kainaga. Amadu leite. Kadaino thulo. Bhoot aidu kadaino. Ai lakpo bada Bhoot ka loi kidan chilamani haujakti. Somdana tongsangna. Mata ahum yam sathi baga sai ama sinupase. Amta naithia thakisi. Asi haina dana marido ibomsagi manaktamna sangsilai. Ibomsa madi nisagi mayaina ubiba natte. Law dana lakpada mamangda laiba Puknoida dong hekta thingzili. Ngakpa ngamhauda long hekta tui Puknoida su. Hoi ma sire. Mata ahumda chenjilai. Pictruna. Sopra mata, sopro. Sopudi sopte. Mata manam sidi yadre. Pumme masinu pase. Musin muba moy marina. Ngurung ngangnaduna leibaduda ibomsa mamit kadu law thuklaga yenglei. Aduga ibom chana. Kanala. Lambi me jileja. Kana majano noibo. Musin muluga masak somdu khangde. Hey, law. Nayum name da thinbiramge. Ibomsa gi waduda Bhoot maridu yengnei. Samphabina Bhoot ekhoibu yum la thinbiramge kaina. Tawge ko mase. Asi haiduna masam aphabado haigatuna yengbada phibam kairaba sakphamduga nokmi asengbai thinbiramge hairo sakphamdu ubada ibomsa mahadini saga khangan hali ibomsa wakhanda soidredana ngasidi ai chanthawa uba soidredana kamai tongni sidi leire nahanwai ahallamana hainabada mapan thoklaga chairabadi laitil phataba sangmangamde hainabane Asi khanduna ibomsada mapan thoklaga Bhoot sing adagi magi akoibada chai duna law duna chenki. Hoi ma! Nacha hale thongga andam ta ngairamo! Nacha ngasidagi yuga ma ta thaksa haroi. Hoi ma! Nacha sirabu hingiba amta yengbi hoi ma! Ibomsana amangba ising sai silamba aduda Bhoot maridu samphabina. Karino sidia loiredana aigi aphaba samgase manamna yadre mi mata ahum lao aswaida pukri gumba leibra yengusi aduga irujadradi yararoi asi haina duna Bhoot marido iruluba chakre mathangi namitni laikai khundu ngarang ibomsa na Bhoot thengnarakpagi wari na wai chaire sakhina adune ngarang ne ibomsa ta tawre horena kanada hayengna kanada yararoi sungya yararoi khulai kai se Noma gi sum tanaba henjilakle tharikna ise nang bunya na nong masu aikhoi ne pokna mabuk nungai te haidana namit tari toba adawaida makhong hamninge na hamlingai dane amang sang mamangda khaba phido haidoraga makok ipik pikpa sangdrong sangba ma mukse nuba manane manamna yadre hanubi loshilo hairami Sakhina Kam dawni sidia Nongma gi som henjilak tawri
माइबा माइबी तानरगा अमता येंग्रदी याररोय कदाइदगी लापनो नत्रगा खुल लेकाइसिदा लाई सानबा सानबी कना लेरबनो हाइबदो येंथोक्ट्रबदी याररोय नोंगमा नोंगमगी सम हेंजिलकपना खुल लेकाइददा लेरिबा अहल लमन नहा खाइदना वा तानरमी अहल अमना सुम तौरसी थंगनबा खुंदा अमाइबा तोंजाव कोबो अमा लेबने मागी मनाक्ता चलगा खुल असिदा तौरिसे करिनो हाइबदो अमुक्तंग येंगबिनबा लाक्पीदबा यादे हाइदना हाइजरुरो चटपदुदी नुपा नहा नोय खर चलुनेको हयेंगसे नुमिसु यामना फै हयेंग हेक्ता चलुको असी हाइदुना वातानबा अदु लैसली खुल लेकाइगी मिफम वातानबा अदु यावरिबनी तमुबिसु वाखंदा खली तमुबी ऐंगोंदा सिंगनरबनिना तमुबी कनानो हाइबदा खंगनके ओह कैसु यावजदबा अमाइबा तोंजाव नंग असिदि लोइबा तारिदो नंगना सुम हिंगदुना लेरबदी तमुबी ऐगी थबकता यामना अय अपनबा हाइबदो ओइरनी असी खंदना तमुबी नोंदांगी मतम गाइदुना लेख्रे मतम मागी खोंगसती कनानबु खामोबा ngमगनी नमिदांगी सा इसिंग सानादुना ताइबंग पुमनमक तुम्बा मागी मागी कादा चंगनख्रे अदुबु तमुबी मादी ngसाइदगी वाना मसिगी मतम सिदबु गाइरिबनी तमुबी यमगी थोंगजाउदु कनाता खिनी खंदुना तबना हांगदुना थोगलेई ममी तो कोरो कोरो ओतुना येंगलगा मनिंग येना खातमना लाई अदुगा मागी भूत सिंगदु कौरी संभाबीना लाक्सरे ओजा करी थबक अरुबा लेरबगे एखोई अमुक कौबीरिबसिबो येंगोय ngसिदि नोय मरी थबक अरुबा अमा थागी थंगनबा खुंदा चलो अदुगा तोंजाव कोबो अमाइबा अमा लेबने मागी मयुमदा चलगा अकी अखंग पीरुसो की हनबे याबा की हलगा माथ्वाइदु लौथोमो तमुबिगी वादुदा तोंगसांग यानिंगदना कईनोदा ओजा चमना की हन खंगहल्लु हाइबना हाइबनी मी अमबु हेक्ता हालो हाइबदुदी एखोय ngमजरोइदा मीना तारा खंगलगा एखोयबु मिहात बिबुतनी हाइना ngang hanbige hairo hai taningdeko noise bhut adusu asiba mi thawai no mi hatba bu kanana khangdorige adu oirasu ekoi suk ngam jaroi haisini isam jamba mi sunataba amai bu bu ha loi mana haiba thabak ti chatta tongsang na machin sung khumduna leibadada tamubi na sauduna he asangbi hangoi tongsang manbi nangasi aina ne lairon akan ba ma sonjilaga loisilu habra ha natraga tuminna aina haiba thabak tu chatke habra Tamubi matau makne hairikliba wadune tongsang du kiraduna wa makha taba kiraduna tumina leikre moi marina sumpai duna lakbada thangnaba khungi tonjau hairiba maibadugi thongal yori Bhoot maridu makhong hek thangjinge tawbaga maina chakpagi maisa gumba ama phawri kana gumba amana su inthorokpagum tawi mataudu da picture na sugalaga oi masire kaino jikidubo kanano to kanai leidubo sira moidra haibani da puknoina Sokro mada, sokro, hagoluse, nakutubiro. Si haiduna puknoi, picture bu chingkhatpi. Taurakliba mataududa Bhoot maridu wari sanari samphabina. Sidi aikhoi ni hekta jangsinba ngamgadaba hingkhol nate. Hingkhol sibu koliba lai oiduni. Hauji aikhoi bu laklaktana ilaklido. Chamdoini mata nangna haido. Haujiki sahum khukando. Tongsangna. Adudi mata. Karamna aikhoi sida changani. Aikhoi oza Bhoot lamira khangdabidunadi hatbu halamu hairaiduni somdana hatpadi laidana changba phawngamdri puknoina sumaina sum leibinadi kanaroi ozagi manakta chalaga kari tawgadagi haidu tanarusi asi haiduna Bhoot singdu tamubigi manaktamna pairei ngasaidagi tumbaga changda pau taningbana ngauraduna ngairambi tamubi Bhoot singduna paiduna lakpadu uraga tamubi momon noktuna khanjai Lakti lai se ai Bhoot sing se ngamdi ngambazani he Tamubi na wakhan nungai ringai da Bhoot tongsang na thokhiba pumba Tamubi da khare henjina tamlare wari do tabada Tamubi na sauna is ai na de nungai ba pau puraklani khandana harauna no helak pangai ri aduga mi na oina nai thirakpagi wari taningde haisi nei na chakra chalo noi le di haibagi kari bu kanari bage Tamubi na saubadu ubada Bhoot singdu kiduna maikhu onduna mangre mathangi namite ayukta khulgi naha khara chatuna amai baton jauda la yengbina ba haizarure amai baton jauna
मा मसा लाक्लगा येंद्रबदी याररोय हाइबदगी नुपा नहासिंगदु हलक्तुना खुनगी मीसिंगदा तम्मी पाउदु ताबदा तमुबी मादी लेबम खंग्रे अइना हौजिक तौदुसिबु करिनो हौजिकति अयुकनि लाई कौथोकपसु यारै अइबु खुलसि थादोक्तुना सेनख्रसिरा हेरा करि तौबगी चेलुनि हाइबगे तमुबी एंगोंदबु मोइगी माइबदुना करि तौबा ngamjani हाइबगे असि खंदना तमुबी लैरी नमिदांग वाइरमगी मतमनि अमाइबु तोंजाउ लाक्तुना लाई येंगली खुंदुगी अहल ओइरिबा इबो हन्ना ओजा माइबा खुलसि तौरिबा सिंगसिबु करमना तौरकलिबनो कैसु तौरिदा तादा अइना फनबु तौजगे कैसु खनबिरुनु अदुदा ओजा माइबा अइ खोइना खंगनिंगबदि तौरिबा सिबु करम तौना तौरकलिबनो सिनी तादा सिदी मीना थादोक थाजिन सानबने खुलसिदा लेबा मी अमना अमाइबा तोंजाउगी वादुदा खुनगी मियामदु कनानो हायु मसक्ता उ हाइदुना हाइरई अमाइबा तोंजाउ अहानबददी हायु यादे अदुबु खुलगी मीसिंगना हाइजमनबदगी हाइदोरई खुलसिगी खुंजिंदा युमदोंबो अमले युमसिदा मियाई चलबी अमा नाइतो मतोमत लई अमाइबगी वादु ताबदा खुलगी मियामदी कनानो कनानो हाइना खन्नरकबदा तमुबीनी हाइबा खंगलमी तमुबीनी खंगलबदा खुल हुप्तुना तमुबीबु फुबा चैबा तौरबा मतुंग नमदुना माना सानरंबा लाइटिन पुमनमक लोइसिनहली लोइसिनलबा मतुंगदा लैकाई मियामना खुल असिदा लैबा यारोय हाइना तमुबीबु तांथोखी मीगी फत्तनबा तौरुबी तमुबीदा पोलोइदा फत्तबगी फल फंगदुना वाना चाकना लेनखी